tsi los nws has peb lub lug tag tes peb yuav ua dlaab tsi peb mam ua. Hnub no tshwj xeeb yog leej txiv hnub es peb cov nam tsev txaus sab hlo ua ib leeg ib nyuag qhov mov tuaj noj ua ke ua rau cov txiv tsev. Es zoo sab ua cov txiv tsev tsaug hab, mej koom sab nrug peb hab, mej kuj tuaj nrug peb noj peb pluas mov hab, zoo sab ua lub tsaug. Hab ua tsaug cov nam tsev hab, cov nam tsev yog ib co nam tsev kws zoo kawg li. Yog kuv tau ib co nam tsev zoo li mej mas kuv yuav nquag heev hab. Kuv ua tsaug rau cov kws ua zaub ua mov tuaj rau peb noj ua ke no hab, ua mej sawv daws tsaug. Mej nqa tsawg tuaj los mej yuav tau ntau rov qab hab, ua mej tsaug. Hab kuv ua tsaug rau Ntxawm Nom Tsab ob tug tseem qhib ob tug lub tsev rau peb tuaj hab. Es thov Yawm Saub foom koob hmoov rau ob tug, kom ob tug ntsib kev nyob qab nyob zoo hab. Ob tug xaav tau dlaab tsi los ob tug yuav tau yam rau ob tug ntshai. Happy Father's Day rau cov txiv tsev no, cov quas puj puab lub party me ais nyob rau tom Nom Tsab tsev. Kuv has rau peb txhua tus cov nam tsev txiv tsev tab sis ib ntsis yog has tas leej twg tseem kov foos hab leej twg tsis nug, peb has no ces yuav muab tus ntawd nplua nyaj hab no na. Peb tsis haus npias ces peb tsis nplua npias ces peb muab nws nplua nyaj no. Thawj zag kuv hnov has nplua nyaj. Peb cov nam tsev kuj koom sab li, tam sim no yog tas leej twg tseem kov foos hab leej twg tsis nug has no ces yuav tau muab leej twg nplua ib ntsis nyaj nws yuav qhob noom peb noj no. Es has li no ntej rau nej, ces ua li hov xwb mas, zoo sab txais tos nej txhua tus. Qhov tej no no ces thov sawv daws npuaj tes rov rau kuv, rau kuv tus yawg los sawv coj lug has ob peb lug lug es peb yuav mus noj mov yom. Nyob zoo kaav su. Hnub no yog ib hnub kws zoo kawg li. Thov tau rau peb cov nam tsev tus coj yog nyab Txawj Ncaiv, hab mej cov nyab tag nrho cov kws coj peb pw nam tsev kws nyob Merced nuav. Hnub no yog txiv hnub, yog ib hnub kws tshwj xeeb rau teb chaws Amelikas no, tas txiv hnub yog ib hnub kws tseem ceeb rau ntawm ib tsev tuab neeg, ib yim tuab neeg. Ib yim tuab neeg lawv yuav tau muaj tus txiv, yuav tau muaj tus nam, txhaj tsheej ib cuab ib yig. Txawm muaj tus txiv xwb los yuav tsis tsheej ib cuab ib yig, muaj tus nam xwb los tsis tsheej ib cuab ib yig. Mas yog li hnub no, hnub no txawm yuav ua li cas los peb thov ua tsaug rau nyab Txawj Ncaiv tus coj ntawm mej peb pawg nam tsev nyob zos Merced no. Mej saib peb cov txiv rau lub sam xeeb, mej tseem npaaj tau zaub tau mov, tau dlej tau cawv, tau cov nqaj qab qaab, tau cov zaub qab qaab, yuav tuaj tau rau peb noj txhawb cov txiv lub dlaag lub zug. Kws ua ib lub taub hau txiv, yuav ua ib cuab ib yig, yuav tsav mej lub hwj chim mus rau lub neej yav pem suab. Qhov no thov ua tsaug rau mej cov nam tsev, tus hlub mus rau tus yau, tus laus mus rau tus hluas, txhua tus suav qhov dlawg. Mej tej zaub tej mov, mej pab ntau tau tau tsawg coj tuaj lawm, peb yuav coj lug noj ua kub ua tshuaj, ua koob ua moov, noj ua kev sib hlub mus lawm lub neej yav pem suab. Qhov no ua mej tag nrho mej cov nam tsev suav qhov dlawg tsaug. Dhau qhov hov, mej cov nam tsev has le nuav has tas xaav kom xyoo nuav kuv lug has ob peb lu lug has txug ntawm cov txiv tsev hab cov nam tsev. Yog tas tsis muaj cov txiv tsev lawm yuav zoo li cas? Cov tsis muaj nam tsev lawm yuav zoo li cas? Ces kuv yog ib tug tuab neeg hmoov tsis zoo hab, es kuv yuav pav txug ntawm faab has tas tsis muaj ib tug nam tsev lawm no peb cov txiv tsev puas tsim txaj hab puas zoo. Kuv pav faab no ua ntej, ntsis kuv mam li pav faab has tas tus nam tsev tsis muaj tus txiv tsev lawm no ua neej nyob li cas. Kuv tsis yog xib fwb tab sis kev tham no ces kuv pav li kws kuv pum hab pav li kws kuv muaj lug, es txhaj paub tas yus tus nam tsev tsim txaj npaum li cas, zoo npaum li cas, yus tus txiv tsev tsim txaj npaum li cas, zoo li cas. Mas yog li no, qhov ntawm no ces kuv pav faab has tas tsis muaj tus nam tsev es yuav zoo li cas. Kuv has li no ua tsaug rau mej cov nam tsev txhua tus, kws hnub no yog txiv hnub. Mej suav dlawg, peb puav leej tau cov nam tsev kws sab zoo txhua tus le, mej hlub peb kawg nkaus le, ua mej suav dlawg tsaug. Tus txiv tsev, yog tas tsis muaj tus nam tsev lawm, kuv tub ntsib lub neej ho dlua lug lawm, tub pum lub neej ho dlua lug lawm. Kuv yog txuj moo tsis zoo los tas ntuj lub hauv ib zag. Ces txuj kev ua neej no ces kuv pum dlua, has li kws kuv pum xwb. Es leej twg xaav has tas ub qhov ntawd yog ib qhov kws tseem ceeb hab lub neej nyob qhov hov no los peb txhua tus txiv tsev yuav tau hlub peb tus nam tsev hab txhawb peb tus nam tsev lub tag lub zug hab ua ib tug txiv tsev zoo rau peb tus nam tsev, es txhaj li tau koob hmoov zoo hab txhaj li ua neej zoo. Lawv li kuv ua ntsuag tau peb xyoos na, tsis muaj tus nam tsev. Kuv tuaj txug lub teb chaws Amelikas no, kuv thaum ub kuv nam hab kuv txiv ob tug ntshaw ntshaw nyab, kuv yog tus tub hlub, es yus tub tsis tau paub qaab hau, kuv tseem kawm kawm ntawv. Ces ob tug ca le coj kuv mus yuav nyab, yog tej nam tej txiv hlub hlub yus. Nim no nam txiv, kuv nam hlub hab kuv txiv ob tug tub dlua taag lawm, tab sis tshuav kuv nam kws yug kuv tseem nyob. Thov ua kuv txiv hab kuv ob tug nam tsaug, puab hlub kuv kawg le. Kuv me me quav, kuv tub noob nyoog thaj tsam le 11 xyoos thaj tsam hov xwb, ob tug tub coj kuv mus yuav nyab lawm. Ces kuv lub neej no kuv yeej tsis ntshaw quas puj lawm hab. Es kuv me quav nyuag tub kawm ntawv xwb ces ob tug tub coj kuv mus yuav nyab lawm ces kuv yeej tsis ntshaw quas puj, tsis ntshaw has tas yuav ntshaw mus tham hluas nkauj, yuav mus nrhav quas puj kuv yeej tsis ntshaw le. Yog tej nam tej txiv ces zoo los luag ua nam ua txiv luag pum txuj kev. Yus tau ib tug tub lawm yuav tau tsaa lub cuab lub yig kom caj cuab ntseg yim. Yus tau ib tug ntxhais lawm puab yuav tsaa lub cuab lub yig rua kom caj cuab ntseg yim, qhov ntawd qhov kev puab ntshaw. Ces kuv nam hab kuv txiv ob tug, kuv ob tug nam hab kuv txiv puab ca le coj mus has quas puj tsev ces mus qheb rooj tuam ntsa mus coj quas puj rua kuv ces yus xeev xwm yus ncu ces yeej tsis ntshaw quas puj le. Ces lug ua neej kuj xws le lub teb lub chaw, ib ua neej tau mus ze le 30 tawm xyoo, ces moov tsis zoo quas puj kuj rov qaab mus Nplog teb lawm, ces moog yam kws nws tsis rov qaab lug lawm. Mas yog le no, thaum kws kuv tau kev txom nyem, kuv ua ntsuag tau peb xyoo, luag, kuv tsis yog ib tug me nyuam quav tuab neeg hab, kuv tsis yog ib tug nam tuab neeg hab, kuv yog ib tug kws tuab neeg kws yeej coj kws coj tis, coj zej coj zog, coj lub teb lub chaw, peev xwm yus txawj li cas yus yeej nyob yog tuab neeg hom tuab neeg nyob le hov. Lub caij lub nyoog ntawd kuv tseem yog ib tug coj tag nrho peb cuab kwv tij thoob plaws teb chaws Amelikas no, tab sis kuv moov tsis zoo, kuv quas puj rau kuv tseem txom nyem kawg. Thaum kuv tsis muaj tus nam tsev lawm, koj muaj kwv muaj tij, koj coj teb coj chaw, coj phooj coj ywg. Luag xav mus koj lub tsev los luag tas yawm tsis muaj quas puj, ntshe peb moog ntshe peb tsis tau mov noj, peb tsis tau dlej haus. Luag los xaav lawm hov, yus los pum lawm hov. Yog li no, koj coj luag mus txog tom tsev luag tas, peb xaav nrug koj moog tab sis koj tub tsis muaj quas puj, koj tub tsis muaj tus nam tsev, yog li peb tsis paub moog. Ces yus tub tsis pum qaab coj luag hab. Yog koj coj ces, peb tham tag no peb muaj qhov hauj lwm no, peb qhov dlej num no xau no ces kuv coj peb, peb suav dlawg mus noj ib pluag mov tom lab xwb, ces kuv peev xwm ces tsuas ua tau los xwb. Ua lub peev xwm yuav tas yus muaj ib tug nam tsev nyob tsev yuav coj lug kwv coj tij, coj phooj coj ywg, yuav noj mov ib pluag tsev ces tag lawm, tsis muaj li lawm. Mas tus nam tsev yog ib tug tuab neeg tsim txaj, tsaav koj lub cuab lub yig hab, tsaav koj lub meej mom hab. Koj yuav ua nom ua tswv, muaj koj tus nam tsev nyob ntawm koj nraub qaum, koj txhaj le ua taug nom taug tswv. Koj yuav muaj noj muaj haus, muaj koj tus nam tsev nyob ntawm koj nraub qaum, tsaav koj pluag noj pluag haus, tsaav koj lub cuab lub yig, koj txhaj tseem ib cuab ib yig. Peb tus nam tsev yog ib tug kws tseem ceeb. Yog koj tsis muaj tus nam tsev ces koj lub cuab lub yig hov, koj txawm muaj me tub me nyuam los tej me tub me nyuam puab txhua caij mus ua si ces lawm luag tag, tshuav koj tuab leeg pw cawm ceem saum txaj xwb. Ob peb hnub ob peb hmos koj pw nruab hnub hmo ntuj, koj tsim lug ces hauv ncoo dub tag xwb. Yog li no, ua tsis tau ib cuab ib yig, mas tus nam tsev yog ib tug kws tseem ceeb nyob ntawm peb ib tug txiv neej. Thov kom sawv dlawg hlub tus nam tsev, muab tus nam tsev tso rau qhov chaw sab, hlub yus tus nam tsev. Txhob xav tas yus nam tsev, yus yuav tau ob peb lub xyoo, 20 30 xyoo, 40 50 xyoo tas nam laug laug qa quav ntsuav. Nws tsis yog hov, tus hov yog yam kws koj tau hab koj yuav tus nam nkauj txhaav qab txiv nraug txhaav noog nyob ua ke ib sim neej, qa quav ntsuav los yog yus tug, phem phem los yog yus tug, tsis zoo nkauj los yog yus tug, yus tub xaiv tau lawm. Ces nco ntsoov tas yus tus nam tsev thaum yus mus yuav yeej yog zoo zoo nkauj heev, yus xav yuav xav coj lug, ces hlub kom tag yus tus nam tsev. Lub neej thaum twg tsis muaj koj tsis muaj kuv lawm mam li xaus hnub hov xwb. Qhov no xav kom cov txiv tsev ncu tus nam tsev lub txaj lub ntsig, tus nam tsev lug taab cuab vij zeej rau koj, lug ua ib cuab ib yig, lug yug tub yug kiv, lug tsaav koj lub cuab, tsaav koj lub hwj chim, tsaav koj lub meej mom, koj txhaj le caj tau ib tug txiv neej nkauj yawg. Yog lug ntawm koj tus nam tsev lug. Thov kom tej kws sib hum xeeb lawm haj yam zoo, txawj sib hlub lawm haj yam zoo. Tus kws tsis txawj sib hlub, tej kev plees kev yi, kev ua si, thov kom cov txiv tsev txhua tus muab tso pov tseg. Phem zoo los yus tug, txhob mus ntshaw luag tej luag tug. Yam kws yus muaj nyob ntawm yus xub nplag, yam kws yus muaj yus tau nyob ntawm yus txhais tes, tus hov txhaj yus li, txhaj yus tug. Phem zoo, tus hov txhaj yog yus tug kws ib sim neej niam txiv ib txwm tso. Mas kom peb cov txiv tsev hlub peb tus nam tsev, ua li peb lub qhov muag, es tsis pub kom ib tug, ib lub paj, ib tug khaub, ib tug tsuas rau lug poob rau yus lub qhov muag. Yus ua ib tug txiv tsev lawm hlub yus tus nam tsev, tsis pub kom raug mob raug nkeeg lub cuab lub yig. Kom yus tus nam tsev yog tus kws tsaav yus hwj chim hab, tsaav yus lub neej hab, tu tub tu kiv rau yus, yus txhaj le caj ib cuab ib yig. Es hnub no rua tod kom txhua tus txiv tsev txawj ua ib tug txiv tsev zoo rau tus nam tsev, tus nam tsev los txawj ua ib tug nam tsev zoo rau tus txiv tsev. Es lub cuab lub yig txhaj le ruaj hab txhaj le khov hab txhaj tsheej ib cuab ib yig. Lub neej no mas tsuas yog npe suab. Txuj kev sib hlub yog ib qho kws tseem ceeb, hab txuj kev sib txhawb sib nqa. Txhob tas yus tus nam tsev no tsis tsim txaj, yuav muab tshuab muaj tsim txom, peb ua tsis tau los hov. Yus tus nam tsev yog tus kws muab nam txiv, luag yeej muaj nag muaj txiv, muaj neeg muaj tsaa, luag muaj tej nam tej txiv pov tseg, luag sawv kev lug nrug yus ua neej, yog luag xav kom yus lub neej zoo, luag xav kom luag lub neej zoo, luag txhais caij ib cuab ib yig, txhais tau ib lub neej, luag tej nam tej txiv los luag yeej ntshaw ntshaw, luag yug tuaj ib tug los luag yeej ntshaw ntshaw tas kom kuv tus ntxhais mus tsheej ib lub cuab ib lub yig, tau lub chaw ntoj chaw thuv, tau lub chaw noj chaw haus, tej tub tej ntxhais, tej nam tej txiv txhais muaj lub chaw npam hab chaw cav sab, txhaj le hlub tau tej nam tej txiv. Kom yus muaj ib tug los yus xav los hov, kom tej tub tej ntxhais muaj lub cuab lub yig lawm, kom mus tsav hwj chim rau tus txiv tsev, kom mus tsheej ib cuab ib yig, ua nam ua txiv nyob tom qab yus tau lub chaw ntoj chaw thuv hab tau lub chaw npam. Qhov no yog kev ua neej, yus mus xaus rau qhov no. Es dhau qhov no no ces kom peb cov txiv tsev yuav tau hlub peb cov nam tsev, txhob mus ntshaw luag tej luag tug, txhob mus pum tus tod tas tus tod nyiam zoo nkauj rau kuv tus quas puj, txhob mus saib luag tug tas tus luag nyiam txawj ua neej rau kuv tus quas puj. Yus tus, yus yuav txhaaj yuav txawm ib sim neej zoo li cas los yus twb yuav lawm, tus hov txhaj yus li. Puab li qhov kws yus pum hab yus mus qhuas puab tug, yog qhov kws yus xov puab ua neej, xov puab yaaj kub tsis nkhaus npaum li cas, xov puab ab puab tsw npaum li cas lub tsev yus twb tsis paub, es txhob mus qhuas luag tug, yuav qhuas ces qhuas yus tus nam tsev. Txhaj yog ib cuab ib yig, txhaj tsheej ib cuab ib yig, yus tus nam tsev txhaj yog ua neej nrug yus xwb, ua luag lwm tus sab nraud los tsis ua neej nrug koj. Ces ncu qhov ntsoov, txhua tus tej kws txawj txawj sib hlub lawm haj yam zoo, tus twg tsis tau txawj sib hlub ua zeb txuas sib raug. Tej khub nam txiv no tsis yog yuav tsis muaj zeb txuas sib raug, yeej muaj. Koj yeej paub tas lwm pob zeb ntawd, yog rab txuas no raug thaum twg ces yeej yuav nplaim. Tej khub nam txiv thaum kws sib has lug tsis sib hum xeeb lawm, koj ib lus kuv lus yeej npau npau tas sib caav sib tshe, sib caav lus puav sib tshe lus puav los kom nam ub txaus li nam, txiv ub txaus li txiv xwb, rov qab los ua ib cuab ib yig muaj tub muaj ki, ua ib tug qauv zoo rau tej tub tej ki, ua ib yaam zoo rau tej tub tej ki kom sum mus lub neej yav pem suab. Peb cov txiv tsev ncu qhov ntsoov hlub cov nam tsev, txhob quaj txog tseg, kom txhaj le kaav ib txhais ib txwm yus lub neej thaum pib txog thaum xaus, thaum laug laug 120 xyoo sawv dlawg nyob ua ke, qhov no yog ib qho zoo. Dhau qhov no no ces kuv has rau fab nam tsev. Has ces kuv has has no saib tau li cas. Yog tas peb ua neej nyob lub caij ntuj no, koj sawv kev mus yuav koj tus quas yawg, nam txiv tu koj lug hlub hlub. Koj yog ib tug luag tas ntxhais qhua, koj yuav tau mus nrhav ib tug quas yawg yuav, es yuav mus ua neej txhaj le tsheej ib cuab ib yig. Yog li txawm phem txawm zoo, koj mus yuav tau tus quas yawg hov, tus txiv neej hov lawm, yeej yog koj xaiv tawm lug lawm es koj txhaj mus yuav. Es koj mus yuav tus quas yawg hov ntawd, luag caj Moob luag cuab xeem Moob ntawd, koj tub nyam ua tus tub, koj txhaj le mus ua neej nrug luag. Luag caj Moob ntawd koj mus, lawv, koj tau mus nyoog raws li luag, koj tau mus xyum raws li luag. Luag caj Moob ntawd luag nyam li cas ces koj xyum los koj ua neej, koj ua lawv li luag, ua luag tug luag yeej muaj nas muaj txiv muaj phuj muaj yawm, luag yog ib caj Moob zoo, ces luag yeej coj li cas ces koj mus yoog luag. Koj txhaj yog ib tug nam tsev zoo, es yus tus quas yawg yog ib tug kws tseem ceeb. Yog tas yus thaum kws tuab neeg ua neej nyob, yog tas koj tsis muaj tus quas yawg lawm ces koj tsis tsheej ib cuab ib yig. Yog koj muaj tus quas yawg lawm koj yuav muaj tub muaj ki. Thaum koj muaj tub muaj ki lawm, koj txhaj le tsheej ib cuab ib yig. Ces yuav tau mus nrhav txuj kev zoo hab yuav tau hlub koj tus quas yawg, muab koj tus quas yawg tsa rau saum lub xyaav xeeb, Koj tau txhawb koj tus quas yawg luag muaj kwv muaj tij, muaj neeg muaj tsa, muaj teb muaj chaw, muaj zej muaj zog. Teb chaws yuav has li cas ntawm koj tsis zoo lawm. Luag ua neej koj tsis tu rooj quas tis, koj mus ua neej koj yeej qhib rooj quas lus rau lub teb lub chaws lub zej lub zog. Luag yeej pum koj ua neej, koj coj zoo luag yeej pum, koj coj phem luag yeej pum. Muaj zej muaj zog, muaj teb muaj chaw, ua neej tsis tu rooj quas tis, ua neej qhib rooj quas lus rau lub teb lub chaw lub zej lub zog yeej pum. Mas yog li yus tus txiv tsev yog ib tug kws tseem ceeb, yus tus txiv tsev. Yog koj moog txug yus tus txiv tsev, koj tsaav li kws koj lub taub hau, koj hlub li kws koj tsis pub kom ib lub tog khaub tog tsua, ib lub paaj tshawm rua koj lub qhov muag, koj paab koj txhawb koj tus quas yawg, koj hlub lawm hov ces koj tus quas yawg yuav tsheej ib tug txiv neej quas yawg. Thaum tsheej ib tug txiv neej quas yawg, yuav ua tau ib cuab ib yig, ua ib tug quas yawg zoo rau koj lawm, yuav ua ib tug quas yawg zoo rau lub zej lub zog, yuav ua ib tug quas yawg zoo rau lub teb lub chaw, yuav ua ib tug quas yawg zoo rau laj mej pej xeem suav dlawg. Yog yus txhawb yus tus quas yawg xwb, yog yus tsis txhawb ces yus tus quas yawg yeej moog tsis txug qhov twg. Ces koj nam quas yawg txawm moog 9 nub 10 nub lug los koj tsis txhawb tsis tsaav lub meej mom ces koj tus quas yawg tsis tsim txaj. Mas yog li no koj yuav tau txhawb hab tau tsaav koj tus quas yawg lub meej mom. Muaj ib rooj noj rooj haus los koj sawv daim rau lub rooj noj rooj haus, los coj tau ib tsev qhua lug los koj tau ua tus nam tsev zoo, nrhav zaub nrhav mov. Yaam kws muaj khaws piv nkaus, yaam tsis muaj, txawm has tas yuav moog qev moog txais yuav moog npaaj tau yaam no coj los ua ib pluag noj rau kwv rau tij rau neej rau tsaav rau zej rau zog noj los yuav tau moog ua tus nam tsev. Yus muaj nab thij lawv piv xoj rau qhov hov. Ces yog koj tsaav lub meej mom li no hab koj ua tau ib pluag rau lub teb lub chaw lub zej lub zog rau kwv rau tij rau neej rau tsaav noj ces moog ces luag qhuas koj lub npe tas yuav tau ib tug nam tsev zoo. Qhov ntawd yog ib tug tuab neeg qhuas ces ob tug qhuas, peb tug qhuas ces 10 tug qhuas ces 100 tug qhuas ces yus tau lub koob lub npe zoo, yog ib tug nam tsev zoo. Yuav tsaav yus tus quas yawg lub hwj chim, yus tus quas yawg yog lub taub hau, yuav tsaav yus, coj yus txug kev vam meej. Lawv yuav tau txhawb, yog yus tsis txhawb ces koj nam quas yawg txawm moog txug twg los luag yeej tsis nab twm. Tab sis yog koj txhawb koj tus quas yawg, koj tsaav koj tus quas yawg lub meej mom lawm, koj tus quas yawg yuav kais los ua ib tug tuab neeg kws zoo, ib tug tuab neeg kws muaj suab muaj npe, muaj koob muaj meej nto rau lub teb lub chaw lub zej lub zog. Ces thaum kws luag, yog koj tsaav zoo hab koj coj zoo ua zoo rua lawv ces koj tus quas yawg yuav lug ua ib tug txiv tsev zoo rau koj, yuav lug ua ib tug txiv zog kws zoo rau koj, yuav ua ib tug txiv teb txiv chaw zoo rau koj, yuav lug ua ib tug coj laj mej pej xeem suav dlawg. Qhov ntawd yog lug ntawm yus tus nam tsev xwb. Yog tus nam tsev tsis txhawb tsis nqa tsis paab yus tus quas yawg, tsis caj ib zag li. Ces kev ua neej nyob li nuav, tsuas yus txawj tsaav yus tus quas yawg, txawj txhawb yus tus quas yawg lawm ces luag moog txug twg ces yus moog txug hov, luag kuj ua dlaab tsi ces ua. Nyob lub teb chaws nuav kev ua noj ua haus, kev coj noj coj ua, xyum xwb, tsis muaj ib tug tuab neeg tas yug tau luag es koj yuav poob pig ntuj luag. Ua li luag tej laus tas ntsej luag ntxuam mus luag khob, yuav caj cuab ntseg yim, yuav ca le ua nom ua tswv, yuav ua ib tug coj kwv coj tij, coj lub zej lub zog lub teb lub chaw, coj yus tuab neeg. Txhua txhua tus tuab neeg ces xyum quas zug xwb. Yog koj xyum rau qhov zoo, koj tsaav koj tus quas yawg lub meej mom mus rau txuj kev zoo lawm ces yus lub suab lub npe hab nrug yus tus quas yawg, yus txhaj le tsheej ib cuab ib yig. Yus muaj neeg muaj tsaa os, ces luag tej laus tas nam yuav moog khwv tog nam neej nam tsaav, ua txiv yuav moog khwv tog txiv kwv txiv tij. Tej laus mas has li nuav tab sis tus quas yawg mas moog khwv es tog rua cov neej cov tsaav na. Ho tus quas puj ces moog khwv es moog txhawb luag tej kwv tej tij, moog tog kwv tog tij. Peb ua neej nyob es yog qhov nuav. Thaum yus cov neej tsaa tuaj no ces tus quas yawg peev xwm txawj li cas tus quas yawg tau ua. Tab sis yog thaum tus quas yawg cov kwv tij tuaj no ces yus nam tsev peev xwm txawj li cas yus tau ua, ua qhov zoo hab nrhav qhov zoo ces yog yus tsaav yus tus quas yawg lub meej mom ua li no lawm ces thaum luag tej kwv tej tij tuaj yaam has tas luag yuav tuaj qev ib cov nyaj los txawm muaj tsis muaj los yuav moog nrhav qev nrhav txais rau yus tej kwv tej tij kom luag moog, yus tuaj tau ib qhov npe zoo. Ho yus tej neeg tej tsav tuaj los yog tias yus tus quas yawg zoo ces yus tus quas yawg paub tias ua li yog neeg yav tsaav ces yuav nrhav qev nrhav txais los mus qev mus txais rau tej neeg tej tsav tias peb tus yawm yij no, peb tus vauv no yog tuab neeg zoo. Ces ib tug txhawb, ob tug txhawb, peb tug txhawb, 10 tug txhawb, ces yus txhaj muaj suab nto pem. Yog li mus txug tej neeg tej tsav lawm, yus tus quas yawg tsim txaj, yus txhaj li tsim na. Yog yus nam quas yawg tsis tsim txaj ces nyob qab mas tsis tau luag noj los twb tsis hu. Peb ua ib tug tuab neeg, yus tsis txhawb tsis tsaa yus tus quas yawg lawm ces luag noj los tsis hu. Pab xob qhuas tias koj nam quas yawg yuav tsim txaj, puab tsis hu ces tsis tsim txaj. Yog puab hu koj tus quas yawg hab puab caw koj tus quas yawg ces koj txhaj tsim txaj xwb. Yog puab tsis hu koj tus quas yawg, tsis caw koj tus quas yawg ces koj yeej tsis tsim txaj. Es xob khav teb chaws no luag yuav tas ua quas puj quas yawg mas maj huam sib luag tias koj ua li cas tias ua tau, kuv ua cas ua tau. Tsis yog li na. Yog leej twg coj tus cwj pwm no ces tas maj huam sib luag, koj xav ua cas tias ua, kuv xav ua cas ua ces mej lub cuab lub yig tsis puag ib hnub los yeej puag ib hnub, tsis lam ib hnub los yeej lam ib hnub. Txuj kev no yog tsis hais txuj kev kws yuav ua, kom cov nam tsev sawv daws txhob mus ua txuj kev no. Tsis huv, coj huv lug, yog lug sib cav sib tshev, lug puav, tshev taag lawm ua caav lwj sib ib, sib ntsaug, muaj tub muaj ki, sawv daws sib uv sib ntsaug, ua ib tug qauv zoo rau tej tub tej ki xwb. Tus kws txawj txawj sib hlub lawm haj yam zoo, tus kws tsis txawj sib hlub los hnub no rua tod hloov tus cwj pwm hov, tsaav yus lub meej mom, tsaav yus tus quas yawg, txhaj le muaj suab muaj npe, txhaj le muaj koob muaj meej, yus txhaj yog ib yim tuab neeg, ua tau ib yim tuab neeg kws dlawb huv hab zoo rau lub zej lub zog, rau yus cuab kwv tij, rau yus cuab neej tsaa, rau lub teb lub chaw. Yog yus tsis tsaav ces taag, yus xob mus ntshaw luag tej luag tug. Ua le pas taag kuv has taag hab, tas puab tug quas yawg tod mas zoo nraug tag tag, puab tug hluas nraug tod mas zoo nraug tag tag. Tug hov tsis yog yus le na, tug hov yog puab le xwb, hab puab has xwb. Tug kws nyob ntawm yus txhais teg hab yus naj nub nrug pw hab naj nub nyob hov txhaj yog yus le na. Luag nam tod ntuj dlub ntuj quas txwg os, koj pum thaum kws luag tas nquab yaa pum nquab ces plaub nplwg nplwg xwb. Koj tub tsis pum huv lub vaaj lub tsev sab muab ob tog khaub tog tsua txawb li cas tsis pum nquab lub zig. Es luag tej laus piv txuj lug le no, nquab lub zig mas luag tas pum nquab yaa xwb, nquab zoo nraug kawg le, nquab ces plaub zoo heev, tab sis nquab lub zig mas ob peb tug yog tos pa khaum xwb os. Ces tig qai rua sau xwb tes yog muaj moo es cua xob ntsawj no ces lub qai tsis poob tsis tawg ces puas puag me nyuam dlaug na. Yog tas tsis muaj moo es cua hlub me ntsis ces pua tsis zoo ces lub zig cov qai poob tawg taag tsis tau me nyuam. Qhov ntawd tuab neeg yog nyob tuab yaam lawm hov. Es koj mus pum luag tug txiv neej tod, pum puab zoo zoo nraug tag, hab pum puab has zoo zoo tag, tab sis tug hov yog puab tug xwb, yog puab li xwb, tsis yog yus li. Xob mus ntshaw luag tej luag tug, yus tug nyob ntawm yus xub ntla txhaj yog yus li. Tus nyob ntawm yus tus xub, yus txhais teg, txhaj yus tej yus tus kev sib hlub. Yus nyob rau qhov no yus mus khaws yus li, xob mus ntshaw luag tej luag tug, xob mus qhuas luag li, yuav tau qhuas yus tug. Yus lub neej txhaj caj cuab ntseg yim, txhaj ua tau ib cuab ib yig. Yus lub neej txhaj zoo, tus quas puj yog tsis muaj tus quas yawg lawm ces peb ua neej nyob lub caij ntuj ces ua tsis tau ib cuab ib yig. Es koj mus luag noj los tsis hu koj, luag nyob qab mas tsis tau luag noj ncuav quav ntwv los luag tsis hu koj, koj tsis muaj tus quas yawg lawm. Luag ua ncuav quav ntwv los luag tsis yum koj. Qhov ntawd luag tas ua nam yawm nrauj los yog nam yawm ntsuag no, nam puj nrauj los nam puj ntsuag no. Peb xob mus thab os, tsam ntsis peb mus hu tuaj noj mov no, tsam ib ntsis nim no yuav tuaj tham peb tej quas yawg, yuav tuaj tham peb tej quas puj, mas luag zoo li no, luag has li no. Ces luag noj los yeej tsis hu koj, luag ua los yeej tsis qha koj. Tau paub los noj taag haus taag, tau paub los ua taag haus taag xwb. Ces tuav yus lub neej ruaj ruaj, qhov ntawd txhaj yog yus tug, lawv txhaj saib taug koj. Koj muaj tus quas yawg lawv txhaj saib taug koj, koj muaj tus quas puj lawv txhaj saib taug koj, luag noj lawv txhaj hu, luag ua dlaab tsi lawv txhaj qha. Peb ua neej xaus rau qhov nuav. Txhua tug kuv has ntev lawm ces muab xaus tso tseg li no. Tus quas puj los kom hlub tus quas yawg, tus quas yawg los kom hlub tus quas puj. Txhaj ua tau ib cuab ib yim, yam phem muab tso pov tseg. Nyob thab 12 no, tus txawj txawj sib hlub lawm, tus tsis txawj hloov hnub no rau pig kis no hloov no, chav txuj kev no lub cuab lub yim, tus tub txwj nkawm. Yus ua neej nyob twb muaj ob lub qhov muag, khub nam txwv twg zoo no txawj sib hlub, tsum kub hov na. Khub nam txiv txwv twg muaj txag nplua nuj, tsum kub hov. Khub nam txiv tsev twg muaj cuab muaj yim, luag ua neej khov kho mas xyum, ua saib luag saib yog luag ua li cas, mus kawm cov coj los xyum. Txuj kev kawm txuj kev zoo ces peb xyum ib sim neej los tseem tsis zoo. Ho txuj kev phem yus xav tau yus coj mus ua ces tuaj ntsais muag, yus lub neej hlais tag nrho, yus lub neej tag nrho, tsis yog quas puj, tsis yog quas yawg. Ces yuav rov qab lug zoo li qhov qub ces tsis muaj ib zag li. Yog koj lub neej hlais thaum twg lawm no ces tam neej no ces koj ces tag nrho qhov hov tsis muaj ib qhov lug ntxiv li na. Koj yuav rov qab mus pib pes tsawg xyoo li rov qab lug txug qhov qub, koj yuav mus ua pes tsawg naj li rov qab lug txug qhov qub ces tsis muaj li lawm. Cov kws tsis tau sem dlua cuab dlua yig ces cov tsis paub, tab sis cov kws has li kuv sem dlua cuab dlua yig koj rov qab mus pib dlua xuam dlua xwb. Xyov yuav thaum twg, 40, 50 xyoo, 50, 60 xyoo lawm, koj lub neej yuav rov qab mus nto li kws thaum koj 20 tawm xyoo, 30 xyoo ces xyov yus muaj pes tsawg xyoo nyob tsis rov qab lug. Peb cov kws muaj hnub nyoog 20 peb 40 xyoo no lawm ces tsis muaj pes tsawg xyoo nyob, kom tus nam tus txwv, nam los kom txawj hlub txwv, txwv los kom txawj hlub nam. Nrhav yam zoo coj los rau lub cuab lub yig kom caj cuab ntshe yim mus xwb, kom lub neej txawj sib hlub, kom yus ua ib cuab ib yig, kom muaj suab nto pem hab muaj koob nto meej, kom kav mus ib txhais ib txhis xwb hab ua ib tug qauv zoo rau tej tub tej ki, kom lub neej yav pem suab tsuas muaj kwv vam meej hab zoo kav ib txhais ib txhis. Kuv lus xaus li no, ua sawv daws tsaug. Nej noog lug kiag li hab, kuv xav tias yuav tau kawm laib coob tug ntawd lawm, noog noog li no ces kuv txhaj nquag hab, ua sawv daws tsaug. Thov mej rov qab ua ib zag tig nrov nrov rau Vaj Sawm Thoj yom, tseem has laib cov lus zoo zoo rau peb cov nam tsev peb cov txiv tsev yom. Qhov no na kuv lub lus no mas kuv nyuam qhuav kawm laib tshab tshab os, tab sis kom peb cov nam tsev hab txiv tsev suav dlawg peb ncu li no na. Kuv hais lo lus has tas tus quas puj los tus quas yawg los xij peem no na, nws tsis yog tus ncej nthab tab sis yog tus ncej txheem no. Es thov kuv tsis yog tus nais npab rau mej los yuav tsum yog tus toj xeem no na. Ok, kuv tsis yog tus ncej txheem los yog tus ncej nthab, tus quas puj tus quas yawg los yuav tsis yog tus nais npab los kom, tsis yog tus toj xeem los kom tus nais npab rau mej, mej ncu qaab lo lus nuav khaws ceev tseg lo lus nuav. Yog ib lus kws kuv nyuam kawm tau tshab tshab tab sis lo lus kws zoo siv rau peb sawv dlawg na, peb cov nam tsev hab txiv tsev sawv dlawg na. Ok, muaj tus nrov nrov rau Tsav Xeem na yom. Ok, tom ntej no ces thov caw Ntxawm Vaj Xeeb yom. Ntxawm Vaj Xeeb hu ib zaj nkauj tag ces peb noj mov, thov mej muab tes nrov nrov rau Ntxawm Vaj Xeeb na yom. Kuj nws thiaj li lug lawm. Kuv mam li ua rau koj.